Komunidade sira husu governu atu hadi'a estrada husi suku Waiga'e ba postu administrativu Vemasse. Komunidade sira iha suku Waiga'e, postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau, husu ba governu atu hadi'a estrada husi suku Waiga'e ba postu administrativu Vemasse, tanba daudaun ne'e kondisaun estrada aat, hodi difikulta komunidade sira-nia movimentu. Xefe suku Waiga'e hateten, kondisaun estrada ne'e difikulta tebes komunidade sira-nia movimentu, liuliu iha tempu udan, difisil tebes atu lori produtu lokál ba merkadu. Ko'alia kona-ba preokupasaun ami nian ne'e sempre hasoru dezafiu ne'ebé maka durante ami hasoru mak liuliu ko'alia kona-ba dalan, motór, kareta sira atu liu ba mai mós araska. Inklui komunidade sira atu halo ba merkadu sira mós araska hotu. Normalmente iha ne'e komunidade sira moris iha ne'e, maibé halo natar, sira ne'e, sira sempre bá fali Vemasse vila. Ho kondisaun dalan ne'ebé mak la di'ak, prejudika tebes sira-nia movimentu bá mai. Inklui sira atu bá merkadu, lori sasán ruma atu bá fa'an iha merkadu, produtu ruma atu bá fa'an iha merkadu mós sai preokupasaun tebes. Kuandu tempu udan sira labele bá. Te konta dehan husi Janeiru to'o mai iha Maiu, Juñu nia laran, ne'e dezaraska sira atu bá fa'an sira-nia produtu ruma iha ne'ebá mai araska tebes. Tanba ne'e hanesan lideransa komunitáriu, husu liuliu ba iha governu, liuliu ba ministériu kompetente, Obras Públikas, bele tau konsidera ba ami-nia dalan ne'ebé maka preokupasaun boot ne'e. Ami sente estrada ne'e la di'ak liu, kona-ba udan karik ami tun ba natar mós la'o la di'ak, kareta mós atu halai la di'ak, ami la'o ain mós la, ami sente hanesan todan uitoan, ne'ebé bele fó-hatene Estadu bele ba hadi'a ami-nia estrada ne'e. Husi Waiga'e ba Vemasse kilu 9. Naran tadi loos ami-nia estrada. Tempu kleur tiha ona, te uku, até agora. Tempu belor ne'e ami sente di'ak uitoan. Tempu udan ami harus kareta motór labele la'o. Ami presiza ami-nia dalan ne'e. Ami-nia suku, termasuk mós Waimori hotu. Liuliu ami husu ami-nia estrada. Distánsia kilu 9. Vemasse ba suku Waiga'e kilu 9. Suku Waiga'e kompostu husi aldeia rua mak hanesan aldeia Mota no aldeia Lari, ho totál komunidade hamutuk 1080. Dalan ne'ebé liga husi diresaun Vemasse ba suku Waiga'e ne'e, la'ós komunidade sira husi suku Waiga'e de'it mak asesa, maibé mós suku seluk hanesan Ossuala nian no suku Waimori, munisípiu Viqueque nian mós asesa hotu. Ekipa kobertura, GMN.